Sigi khoisina phaba khoineba pollinate tawda mateng pangnaba mayam pale jam sum yam pale aduga khoi makhal amang leiba ochar ke hoje sigi khoi makhal je sina khara pick up tawba mana hai pan basita chuppa kana hek pi ngai dagi chuppa sana hai khudimak ta number loimak chuppe karot khabi oiro lon chuppa ga jugo am sa handaba thabi ju ka shu jugo am sa handaba ada sije sigi phattaba khoi je phadoknaba sigi mahi je drop ani hom sumaina bottle da hapaga yanba yal thamba kan da sigi machet ama hangi sina marga ta khalle sina nong su sanmada khanna bani ko to sigi khoi masak sem tingbi to sije sumaina sigi hakriba mahi sina attract sing asuk yam basda drop ahum muktan khak hapu ya doine man attract taraga sumaina phattaba khoi je phadok po wanela aduga aphaba khoi do khatang pollinate tarani mana manghan baje kamain tawgi yengmina se ba sumaina chuppi raga khabi ga je sumaina jugo cha halakte ba hana papaya ga se ju mahot ta handana mana to sida muna lai se ase pi ngai da sai khoi na chukki bagi ne ba to je daskus khase mana se chukki bai ne se sida chuppi se manung da kuin thamade manung da han ga change mana marum koksalam bazan sumaina phatta ba sigi keno je khoi makhal se khoina machi masida yan bira kanda so bi bai to se sum yam paithore sida sum manung da yam lai sida sum yale somda sum yale mafam manga sokna di yan gi bine do ana aphaba bi du khak thambi wani da khoina asina aphaba bi dadi effect laiteba aphaba bi dudi khoi dudi sida jangdeba sida jangi siding sai gi phattaba bi du khatang neba sumai nga thok bi be sigi se lamlong da ngarang lerak pane mamal di pulak topaga lemina bai khangdre yam kanai sise